malu tato e kalesia I tato mafutanga fatuspa ia fiafi o salo te tas o lo tato whaawau lava le tato mta apolo I nei o mata aputau ile tatalo po le important concepts in prayer o le vaenga no le fitu la lea ia po manatu tau no le fitu lea la tato tata no ina nei fiafi ma o le vaenga la le whamtala ina whapea ia tu inatu mea e popole ai o le tu ngati talo lea e te tu inatu lea tua mea lama o whapea ona whapopole ina ilo tangata polo loto ia ufo ilo mafofau pe ule ise file mua o atu ia te oi lai whanalongo me le fionga lea tu ina influence ta iei I tātou a mesel tātou a onga le leitu aso ia le tūlanga le o le tatalo o le tu inatu pe ofo inatu me umalawa I le tua o lo whapeon whapole nai o tātou mafofau po tātou loto Ua mua pe te re lima lon whaiboi fitu. Ia tui nā tu ia te ia mea tu te popole ai a wā o lo manatu mai o ia te outou. Amen. Whaperitania le Amplified Version, casting all your care, all your anxieties, all your worries, all your concerns, once and for all, unto him, for he cares for you affectionately and cares about you watchfully. Amen. Ia e whaafonga iei, o le tāua la, o le tataro lea, wa lea ua manino mai le fionga le atua. Whamai, ia tui nāti ati ia, mea uma. E le nā o nai mea uma. O lono inga, so se mea lava e whapole nai oe pe te le mautonu ai. Ale ua manino, o mea e te tui nātu lai le atua I le tatalo. Aisea, whamai awa o lo manatu mai o ia te o tō. E se la le tāua. O le whamoe moe au tatalo lea. O le manatu mai o le atua I mea o lo tau aveina I tātou. E le tatau ona e tau aveina. Lea lai whamai ai. Ia whapea o na tui nātu ia te o mea umatou te pole. Awa o lo manatu mai ia te o tō. O lo na winga o flingalo o le atua. Ia tātou mawar file mu, a wale whapole ina, ia toa ma file, ma toa fi maadia me unga. O le tātou sui fuanga ma leo langa nei. A wafo ila, e iei o na afianga le manuia ma afianga le lele, pe a whaatu mawina pe le popole ma le atotu vale lea, e to tono o tātou loto. E tā uala, o le la atam fwai atu. Ina ia wha matala ina au ili, ia le tūlanga o le te talo lea, e pe ona wha pe ona whailo atu, ili nei tū, aso o le tātou wa onga. Atonu a whapena ona tātou popole I mea le nei o langa. O le ale atu o toa o na whaatino ina a tātou ngaluenga. O whelewa iei mea ia tātou te popole mātou ngaluai. A e popole o lo e tau aveina se mea mamafa. O lo o whapena mawhai ma avenga pe whaafatu ulu I lo mawhauwhau. O le popole whamai e mawhai ona a ai lo whaalongo I li sifufonga o le li. Awa foi e pei lava o lo o tau mawhai le li e tala noa mai ia te oe. Ai meise le upo le li o lo o whapena ona mana o le nganga o le tue whamanatu mai ia te oe. Se upu ina ia to file mulo loto. Ai o lo o ua focus pa wa tau lai lava lo mafau I le mele te popole ai wa ele la mona ina seisi lava mea e pe sei o lo ele leo lea o le popole tangi mai pe I utalinga wa le mafai ona e la ngona ina seisi mea pe lava a vili mai lo tama mai Samoa a lele o tele le stereo wa le mafai na e la ngona atu le mea lo le sifofonga lo tama na foi lai matua I leo tele lava I le leo le stereo po le la au pese lea e peise I o le popole lea wa ele la mona ai e lona tala noa mai. A whanga waila le tāua le mele, whamai e avela le pole ma mea, o le ato toa iau ngā luenga po utiu te tau ave. A whapewhi le lai usu te whainga luenga, a isi me utula I mai I totono lo wainga, me se po se tasi o le whanau po ulo uti ngā ina I mai.
E te alu ala, a wale o le lei ala fwoi ngalo ngai le aso. E te alu fwoi ala ta vale. E le o le lei fwoi ala ave ngalo ta vale e sa, o le watau la i ala wawa ai, i le mele u whapea, o na whaasanga mai a te oi. Ma ua ato tu vale ima pole ailo ma fufau. Ma ua le ato to ailo lo concentration, po o lu tangata i le aso, ma le tu aso, ona tu langa o whaapole ina ailo roto. Le lai mana ia taipe o le la au i le tamu whai ale atua e tala no mai. I mai la na fionga, le mea e mawhai ona fisosoani, i le tūlanga o whapea ona tūla i mai, ma o whaapole ina i oi. O whaawina pere tā ua, o le whaamtala ina o tūlanga lea, aroi. E a whaina ai lo moe. Lau malo longa le po. Amen. A wā fo i lava o lea ua matua i a whaina o tatou loto i mea nei. Ua whapenana tua tu vale ai. You become stressful. Ua whapena ona o mai ma tūlanga fo i lele ua awhiwha ma lo tino. Pe wa te o tinga ai ma lo ulu ona wale lava le moe. O whapena, ona whalonga tu pe wa pepe le tino. O pele a whao so mai mai. Ma o lava ina, o mai mo le fefe. Ona, o le tele o mea ma whaina popole ai, o ave i aile whaamua moi o tātou ma whau. O le ai ma se file mu, o le ai ma se malo lo le lei. Ma ua fia i foi ma o tātou tino. Mantuala, a o mai la le popole, o le mea so i ai, o le mauton, o le mea so ma le mauton, o mai lo la le popole ma le fefe. Ma ua matalonga, matuia foi a onga, pe i whate ia o se mea mai popole ai, e pe whalonga o tunga, pe ua le ngao i oi maso, ma musele o lo tangata. O le se, mea le masani o le whate ia i se tangata ma popole pe i fefe ma te ia i foi la ia. Le lava me te o matapongi ai le. Wa afu langa le walu sa o ma fa pa wale me le va ia tu ai. Na fa fita o le tu mai. Fo na le mautonu le mele wali ai mai. Ma wale ma fa ia lo ma fa o ma fa foton. Ma o ma tu ale ia se filemu. A le la tau fai ia le fionga le tua. Ile taimila ale ta talo lo la ta talo le. Le ta talo le. Tu uina tu lo le tua mea uma. A wai manatu mai le atua, po olo nau mai le atua ia te oile temi le wai whengai ma meia. Se e whapea ona whai lolo na ngale lei malona matautia, malona tali talo malona whai wawenga. A wafa le ngolona manatu ia te o mele lei e lo ni mea whaapole nei lo loto. Lea ufa mai e sel taua, a wafo i la, o le taua lo i lo le upo le atua. E mawhai ona e mana tuaile le lei o le atua, se mea nei e whai wawenga mua ai, e whainto e wha manatu atu i a te oi, e le ngata e toi wha manatu i a te oi, ai toi e te toi la ngona ai, le wha maoni o le atu malona le i a te oi, na ia whaia fo i a te oi momo, na te toi whaia fo i a te oi, i le tūlanga lea, o tūlai mai, pe ai tu natu lo i a te ia, amen, amen. O le si fata oto keriso, le sa whai, whapea mai ai, o le popole, e mawhai o na whetina i ina. Pe wha lea o ngā ina, pe tau mia ai, le mana o lo i le upo le tua. O no le popole. Ai whai tau i le whata oto lea lea lii, o lo i le mātai o se tolu, whai upo se fulu walu, se i o le lufu tolu. O i o lo o tala noa mai ai lea lii, i le lulu saito, whata o to lulu saito. Mai whata tau i alana whetalainga lea, i tu a inga tangata i to o wha. Ma o lātou loto, pe a whaalonga le upo le tua. Lātou mwhai e whaavawe atu. O le loto mua, wha mai o tangata le whaalonga le upo le tua. Ai na tele langona. E sau le fili. Ma whapena o na sengi penga oi le upo lea na ia whaalongo ai. O le saito lea na pa ui le awala. Wha mai o le tangata lea walona loto fo i lea. E whaasama noa. E na tele langona. E le tā ua ia te ia. Le upo le na ia whaalongo iai. O lai ta whao solo alo na mawhau. Ai le whaalongo le lei i le upo le fola. O le loto lona lua,
o tuainga tangata. O lo tala no mai le li'i. O tangata whaalongu le upu, ma talia fia. Ai e whaale tū mau. E le fia e whaitau le fionga le tua. E boring ia te ia le fionga le tua. E pei o se vai moe. E nala su e lava moe. Ai e le fia fo i te talo. Amen. E se a e le ini aa. O tu inga tangata nei. E le malosi fo i. O le saito lea na pa u i lunga o le papa. E le aini aa. Whamai la, o tangata whape nei, e mua lava quit, ma whaavai, e tau suai. Pe a o mai i aso vale, ma aso whaingata, ma pupuanga. Amen. O le loto lona tolu la lea whaatau popole, le no whetala Yesu. O le loto lea, e whaatau le tangata e whaalongo i le upu, e fia matalia, ai whamai le fionga le tua, a o le loto popole, i mea o le neila lo langi, ma le pepelo o le oa, ma le tuina nau i nisi mea. Amen. Saolele. O le tangata la le o atu i to tonu o lona loto, ua fetina ina, ma poloka, ma tau mia i le upu, ma ua le fua mai lava se mea. O le mareko e whawha upa sfulu walu na tau mai ai. Amen. I fo ia le tuina nau i nisi mea. Ua o atu ai te tonu o le loto mea nei. Ma ua poloka ma wheti nai ai le upo le tua. O le saito lea whamai ua pa u le wau tui. Amen. Ia ma le loto muli. Le utatu i lo whamai o le loto e whaalonga le upu e talia ma ua fua mai fua le lei. E tolu sfulu nisi, e ono sfulu nisi, e selau nisi. Hallelujah. O le saito le ua pa u le ele le lei, le loto le lei wa talia ma le fia, e nau e su e le upo le tua, ma ana whetalainga, e tā ua ia te ia mea le li'i, ma tā upo le li'i, ma ana whetalainga, mai whaalango lango, i le anganga o le li'i, e o mai, ma so ni mai. Ai e whata oto lea, i le whatu lea sa whapeon pa u le wau tui. E le ngata whamai, ona o le popole, popole i mea. O mea ia wawai atu ia. Mea lau langi le tatu te wawai atu ai. Pe e tau wha fefe mai atu, oe mai popole i tūlanga le wo o mai. E le ngata mai o le popole le mele. A le pepelo lo whapea na wha Oi, i le mea le whapea o tamau ainga lau lai. Pe wha se e nai i tātou. Mo wale e se loto mautu i le atua. Wale e tupo, au mea ia, pe wa tau mi ai o i lalo. Ma wale whaile tu inatu mea ia i le atua o lo manatu mai ai tātou. Mantua fo i le tala le rio i suke i usam tā upo se fulo le ione. Whamai, o le ngaoi, e tasi ale mea sa wai. Le ngaoi le, o e whatau le ngaoi. Ale ngaoi le nda sau le, pa ule fatu ata mwhai ave esel fatu le pole upo le atua mai o tātou loto. O le ngaoi le, o le ngoi lea, o sātani. O le fili lea o tātou. Ma o le fili no mea tasi fwe lea le upo le tua. E tau mawhailam, e ave ese mai ilo tangata, mai le wha mautuina, ma le moni, ma le mautu o le upo le tua, i to tono o lau loto. Le le whamai, e tasi al mea sawai. Whamai, e sawe ngaoi, e fasi, ma wha umatia. O mea ia e sawai. E whamai lor wha umanga wha ipuna si fulu. Whamai le, a whamai, ai awa au na usau, ina i o tau mau le ola. Ma tau maua tili la. O le telele o le mea o le whininga roi le atua, ia tātou wola si o langa saunga le mu, tō whimari, o no tu ina atu mea ia te. Amen. Hallelujah. Ia, o le mātai e hono, lona whai upo e lua lima le tolu wha, o i e wha lima lava, o na whitalai e sukeriso, aua e te popole. Amen. La tau whai tau atu. Whamai, o te whai atu ia te outou, aua ne i outou popole, i o outou wola. Amen. I mea tau te ai, ma mea tau te inu ai, po o outou tino, i mea tau te o ofu ai. O hai ea so outou, na te mawhaia i lona popole, o na whaasiliina lona umi i se anga e tasi. Se afo ile mea tau te popole ai i ofu. O le nei, aua nei outou popole,
ma whaapeane, ni a mea tātou te ai, ma inu ai, ni a fo I mea tātou te o ofu ai, a wā o mea uma ia o sa ilia nu ese, a wā o sila fia e lo o tau tamā o le langi, e au ngā ia mea uma ia te o tou, a ia o tou mua I sa ili, le maa lo le tua, ma lana mi o tonu, o na whao popo ina le o ia mea uma ia te o tou, o le nei, aua tau te popole I le aso a tae au. Mamai, ai, ia popole le aso a tae au, mo a tae au ai, isa, ele ia o me tae au, ele ia o meile, o tātou, ele ia o mele lua felu sumatas, a matua I popole hapo le almela o ia tau sanga le, po I foi la hoti mele la tau sanga, po I foi la tupu o se fala lavi, po I foi la mai tingain, o amatana I popole ai, ale la fe mai I, e se le tau, mai, o tu te popole se metas, se le tau o upole, o ia ona ia fionga, o fionga ia, ale li o Yesu keris, o tātou, fa mai e popole le me ofu ai, ti o tātou e ata o se me te alua I le lo la te le ofu ale wa popole pola no ofu la vai want to fa tau si ofu so ile ti ofu ai fa mai o tu te popole mena pa wale me tau swa isa ile malo le atua mala na mi to o memo moale a wata to mo ro le malo le atua malo na fingal ona mafaile ona yele file mu yo tātou lot o wale fa poleina I tātou amen amen O te talo whaafolinga, e mwhai o na whaamatala ina whaapea. O I tu aina te talo, e le o iai se whesota inga moni o lo loto I le atua. E whaati tau mata upu leolo e popole ai. E le o matua I sa atu lo loto I le atua. You never actually connected with God in your heart about the matter. You never really unloaded your heart to Him. Lona lua, o le whamatala ino o to inga tatalo ia, tatalo whaafolinga, o le plastic prayer. O le tatalo lea, ona ele I manino ia te oe, se folafolanga, po se promise maila na upu. Hallelujah. Amen. E te tu mausali ai. E tele o iloa, po lea le mea le whetalai mai le tua ila na upu. Ina ia mawhai o na mausali ai, ma whaavai ai, lau tatalo. Ma whapena o na e iloa ai, e moni. E mawhai e le tua o na tali le, whawhita uli lea. Ma e tali e le tua, e whawhita uli lea, o lo whea ngai maau. It's because you have no clear understanding of the scripture and you have no confidence in the scripture where you can stand on. Therefore, you don't know whether the Lord could handle the problem or whether He would take care of the problem. Amen. Ole unga la, ele o mawhai o na wheso o ta imoni. There is no real genuine transaction or connection to God. E mawhai lava la ona e alu e whai stangata talo mai lava molmelea, talo mai lava ta upulea, a o te tono lo loto o nae e te masalosalo e te mautonu ma e whapeifo o lea e ale me la whai. O lea ea le me la whai, e pense I o lau whaafita uli, whapea la o le polo lea, o lau whaafita uli, e ma whai ona e uai lava, ma e tatalo I le atua, ai ona ele e se sota inga moni, ona I te mau lava I lau whaafita uli, a o le tūlanga lea le peita ma whai, e momoli atu le nei afi, ia e loa, ona e tu ina atu I le tua lo whaafitauli. Ma tua I ave. Pei lava o le polo lakapi, e lo se polo lakapi le. Ai pei lava o le whai mai ale si tatou whai a onga le fionga le tua, is tua ngane le so lava whai mai. Pasi le polo, pasi le polo, awa e te mau le polo pol whaafitauli. Pasi,
le tua le polo le uli le la fai ma pe le tua pasi le tua wale o te ya o fa fitauli o na wa pasi le tua ma o fo ine pasi le tua e te ma fo fau tai au ma te popole pe se I we tango te fau mai le polo mai le au le li au ma lo se le li ai a pasi lo le polo le li ai te saulo ma fo fau le popole pe le ai o lawe le tua mahalosi, le tua matautia fai vavenga, o te tua in li'i. I trust you, God. You got my problem, and you're going to help me. You're going to take care of that problem. Aila le taua la o le mere o le tuina atu la lau talo le te pole. A wale ue whanongo mai. O le atua le mga au sa tangata whaafolinga pe alua tui ati. Mana tō foi la le fa mai. O le atua. E le mwhai ona fia mai tangata pa ale se whaatotua. A wai ta tau le watu ia te ia. Ona tali tonu. O loo soi fua o ia. O ia foi. E matua I tali mai ia matua I sa ili atu ia te ia. Whawhenau sa ilinga le. E te sa ili ia te ia lau tatalo le mai wala watu ia te ia. A le watu ina atu ia te ia mea umalava. O loo e whapeona whaapopole nai oi. A manato sangata ia te oipo sangata e angale leima e iloa e mawhai ona tali atu se mea. So se whawhitau le atu lai mai e te vili a mai wala au ia. A whapeo sangata e te iloa e mawhai ona whasaswani mai. A le sau se elen e te wala oi. Whapele a mai e te oi. A fo le wai whatoto ina le tangata lea o ia mawhai ona whasaswani matali mai. Whawhela na tatou whatoto ina tatou whamomo ina tangata e whapeo na whatapula a mea na te mawhaia e le ato o toa mea ilana ia tau mawhainga e tali mai ai tatou ma le atua na whaia le langi ma le lao langi o ia e ana mea uma o ia lo ia ile o loa maratama o ainga o malava o lo ia te ia le mana matautia o ia o le mawhaia o na whaia o le wawenga ala whawhea na tatou le tuina atula ia te ia a ona tatou whatoto ina le atua ma e te tonu lana upu pena e wharongorongo mai e nei. A wafu la le wa e moti no mai la fionga le tu. A eva vai atua e te o mangale e te vai atua e le o tali mai. E le olo mea le te vai e whai ila whai unga. O le mea olo i le fionga le atua. A wa le atua nga lua mai. Matali atu i le tulanga le. Ua whapea ona e whapea ona. Iaisef momi, iaisef sosai. E ia lala sanga i e wha. Le wha soa tuai i e pasta. I pe whape whea o na tuuina atu mea o mai popole ai I le tua a wai manatu mai ko ia te oe. Ile tulanga lea o le tuuina atu. O le taua la tau o te talo nei. A wala po o la sanga po stepu nei. E whaingo fia ai ona e mautinoma wailoa. Le ai, e te leto e masasara. E te leto e popole foi, aisa. Wale foi we mal mama I ta yalama a wala I po stepu ia. E mawhai ai on e ho atu. Watu ina atu lau tatalo I lumo le atua. Ai sisila la I le tusia. Ai fo ia. Pe te ulo fa pe mainu ta upo e lima. Ia tu ina atu ia tia mea umatou te pole ai. A wa olo manatu mai o ia ia te o tau. O ila. O le whaavai mautu lea. O le a onga pole la sanga lea. O le tatalo I le tu ina atu ia te ia. O lona winga e te la fwa ia tu ia te ia mea umalava. O hame o lo whaale tonu. O hame o lo whapea o na tau whamata umai. O hani lu I tau o lo whea ngai ma oe. E te tu ina atu lava I le atua. Ma o le taua fwa ila. O na whaamautu ina le tu se Filipi mta upe wha. Ono fitu ma le valu wha ipu ma le sfuma le iwa. Le la whapea mai lo. Mai, awane ipu pole o tau se mea tasi. A ia whailo atu o tau mana o I mea umalava I le atua. I le tatalo ma le whaatonga ma le whaafitai. O le manuia fo I mai le atua. O lo si lava I mea umai manatu iai. E leo lau inai o tau loto atoa. Ma o tau mafofau I ake riso Yesu. O mela ia e whae tau. O le memo mua. O le whapea mai ai. A o mai ni fe vai inga po se vesi po o ni tūlanga. E ono iai ni lu I tau te tele lo so I fuamalo wola o ele mautonu ai. O le whamailo lea o le awala le te talo ai ina ia la fwa I pe tu natu me ia te ia. Memo mua o le te talo. Ma le whatonga. Memo mua lava. Ia te talo.
Awana e pisilo ma fau I mea te au tilo tu e mea tamo fai e fai se tali le mea lepe te solo se so ni mea te oe o le mea mua e te talo ma e fa tonga atu I le atua awa foi la o le mane ia I o le amatanga o fai upule fa mai awana e pole o tau se mea tasi a ia fa ilo atu o to mana o I mea malava I le atua o le mea mua la mea ngate pole ai fa ilo le atua o le whamatalaina o le upule o le whaatonga. Ele na o lo tala noa I le atua. Le ai, wasa saa a atoa atu I lo loto I a te ia. E te tala noa atu I o langona le tula I mai. Le mele o whaapole ina I oe. Ele ngata ina wasa saa atu lo loto. Ele na o te tala voila ia. Le atua sosoani mai le whaavitau. Ni le oka te te leo ne whaavitau. Mo te lelo pola me la fai le e mato e te tala no atu ia te malo tangata atu I tonu e whapea o ma fatia tama o e fiti o e se firma e sila mai o le oto e mau e lo loto se file mule nei teng o le mele tula mai e le whaingo fie ta a ola o fionga le oe mai e tu na atu ia te oe mea umalawa ina ia whapeona e tali mai ale me momoa a wala wane e tanga se si mea awa aholo o te mea pe e wha popole na ilo. Wa o I lo mafofo le tu wa pe o a mese la pe atinga ina mese mai pa wala mea wa le muton. Pa wala mea e te talo mo mua se e tali mai le tu ala tu natu. Ona tango le ma fa ilo le tu le mea te e fai. Ele ngata o sautala. Awa ona fa polina lo lotu pe tele fie pe wele moton. E te awa lotu se tala le fitau I molte mile. Te awa lotu se tala. Ai afa pe te talo momo mai fa atonga le tua. Fe so thani mai. E te fa so yo la ngona. E yele upunga fo ilele pe e la fo ia te ia. E tu ato e tu ai. Ele na hanga luti ngale wo o iai polo mafitianga. E te tau sa o iai. Ta mau le malamo le iloa. Pangalea o na oia wo sulo to ele nei te e te whaasoa mea mua I le awale whaatino ele talo o le ofu inatu pe tu inatu me le tua ia e mua na e te talo I le tua mai whaatonga atu I a te ia aisa o le tāua ia langa ai manto fai tala a le fai salamu mta apoto su mar whaalo na fai upo se fulu whamai e o ngoi mea le o na tānoa malato fia ai ai reise mea le lei e mati vai lato o e sa ili leri. Poi va vai la ile male. E fa mai ile le fa ipumul mulinga ai reise mea le lei e mati vai lato o e sa ili. Ai sa ili lo o me le lei e te sa ili le. Olea se tali file muma se tali e so longa le lei ai se mea lo fa pe no tula I mai o fa pole nai lo loto mea lo na lua. Fa mai a matalona e fa fitai. A matalona e whawhitai. Aisa, awa whaila lenga whamai tusia pe te rule. Awa oloa nganga whawhitai. Ona, o le tui nato mea I le atua. E a mai to tono lo loto. Awa whaila, langa whaila o le talo tui nato. E a mai le loto ua whapeona I ele loto ua whaamawala loina. Ua le manatu I ona manatu. A ua whapeona manatu wana o le atua le tali mai. Ai va vai la le tusinga mo pe te mta upo lima fai upo ona mal fitu fa mai o le mele e fa ma wala loi oto I lalo le au ma losi o le atua aisa awa foi langa e ma losi le au le atua ngai lo tato ai le ma foi na I lo le au ma losi le atua pe afa pe te le o foi nam tu ina tu me atea o pe le foringa mai e te fai ana e fai fa vitau ni le e te fai ana e ui na o I taimi ti ngam te fai tai ale fa mai ia ita oi fa mai ia mele ia fa maula o fa maula le loto e tu ina tu me uma vai le tu ona tali mai le o ia to I taimi e taunga le mua me taimi le taunga le mua e tali mai ale tu ele fa na le tali mai a o amatane na fa afita ia te po le alo va ia tu si o manga o mea ala we fa pe ta ma o te fa afita ia te mai fa afita te le lava ono lo wanga le e te tali mai a aisa ona si o mangale e te tala noa I le atua. O si o mangale o waia. O si o mangale whatu tua. O si o mangale e te tala mai pe mawhai o na o mai. I lo te tonu ia te amalana upo malana folfolanga u whapea. Ona tu ina mai a e tato.
O le si o mangala le wa amata nei la na whaftai e sea. Wa le wailoa. O le watu ina atu le atua. Mantu fai lan polo le ana pasima. Wa le o toi ate oi. Ale le upasi atu la. Le whaftai lo le atu. Le ai le o toi ate. Ane oi ate oi. O te whaftai ale atu oi ate oi. E u lava na whaingata. A o ia lava lo whapeana so mai. Ia loi. Na wha mo pele tatu. Ilo. Le matango fiel whaftai lea. It's an expression of your faith. Amen. Le we tali tonu lava. Wa sa'alo loto I le tua. Wa e whawhetai loa. Wa e whaatua tua. O whaafofonga mai o ia I lau te talo. O lo whaafofonga mai e tali mai foi o ia I lau te talo. Pei lava o le mua moi o ane lima Amen. And this is the confidence that we have in Him. Yeah. That if we pray according to His will, we know He hears us. And when we know He hears us, we know that we have the petitions that we have asked of Him. O tatou I loa le upo le tua e tatalo e tusa ma le finangalo le tua. Amen. Le upo le tua e loa foi la. La whafafonga mai oia. A whafafonga mai loa wa e loa foi wa iai le tali. O saunia le tali. O le aho o mai le tali. A ona na e loa wa ia te ia me o tu ina tu ia te. Ona e fia lo le mai whaftai le tua. E le ngata wa i whaftai ia te. Ala fa pe lona e ile ngangale ya te oi. Wa yelo mar file mulu loto. Amen. Amen. O file mulanga. O lo fa pe ona fa sa mo ina. O le tulanga le fa mai. O le manuia fo ile mai le tua. Aisa. E fa sa mo manuia. Ale sa ile fa Britania. O le peace por file mu. Amen. Ai ona wa fa liwina ia le peace ile manuia. Awa foi le woman we tu langa le wo. Ale wo file mulo lo. O mengal manguia. Awa des manguia fa pole na pe o mai le mo de le ma wa mata na pole fa solo ato. Ale fa mai lo fa liwinga to ina mai wo manuia. Mai o le manuia foi la le mai le tu. Le la fa mai lo le ia. Mai le tu o lo sili la vai meauma e manatu yai. E leo leo inai o tu loto a toma o to mafufau. Ia ke riso Yesu. Amen. Ole Isaia lua ono foi pe tolu malfa. Amen. Na fati Taua ile fionga le tua, le upule le tua. Fa mai e te leo ina. Amen. Ia fifi le mulava le ua mausalino na loto. Awa ua ia faatua ia te oe. I nā whaatua ia o tau I le lii, e whaavavau lava, awa o le lii le tua, o le papa, e whaavavau ia. A mawhai fo ilana tatou tu ielo ingoa, e mawhai na e whaapea, e leo ina le tua, ia fifi le mu lava le uli. Ua mausali le loto le uli ia te ia, a wā ua whaatua le uli ia te oe le tua. Ia whapena ona o mai le tua le mu. He will keep le uli in perfect peace because his mind is stayed on God. And therefore, God will give the perfect peace because le uli trusts in him. Belisi ki level na o lo loto wa mausali lo loto I le tua. Amen. O le mea na I leo inai oe ma au mai le manuia le li ma le file mu lea ona your mind is stayed on him. Wa matua lo loto wa mausali lava I lo watua le malue le fe momo wai lo fatua. You trust God and he will come through. Tali mai lava ia. Ile whaali winga le upule o le wina ngainga. E sa mele upalani lo le kaati o hata. Whamaila, ile taua le upule o le wina. Whamai, ao o mai matalia le wina whamai o lo loto ma lo mafau. Ia ke wisa Yesu. E yeri whisota inga o le loto ma le mafau. Ao o lona whaapolina lo loto. Pole mautonu lo mafau me la fai. Ao lelai whamai tu natu me umaleli.
a o langa whapole ina lo loto, o le mautonu lo mawhawhau. Ai whai mai, e leo ina la le file mu leo. E te whape atu, le ai, mawhawhau, le ai. E leo ina lo mawhawhau i le whapole ina le mele aisa. Langa whai langa le whamele upo le atua, o lo o iai a te ia lo file mu. O te lea toi whapole ina i mea, aisa, o leo toi a te a. A leo o popole ai le atua. A leo tu atu ia te ia, e whea ngai mai. E matalia le atua i le popole se mea. Nganga e tu inatu e te ia, whairo e le atua. A o lo popole le, o leo toi a te oi. O leo o tu inatu ia te. O na ia a mai a leo le la, o no o e tu inatu lau whaatonga, ma lau ta talo le whai. O na e whaafetai lo le, o na ua e loa. E tali mai lava o ia. Man tō whaila le, sa e whalongolongo mai nei. O lolo tu tele le tātou te atu ia tia, o tātou mauti noa. E tali mai o ia, pe a tātou o le atu e tusamala na whionga. E tusamala na whina ngalo, lona whina ngalo. O lo o ia ila i, ma ua leo leo ina i tātou. So se mea e o so mai lo mawhope, to sau le whili. A le wha pe atu le ai. A le wa ili upo le atu o leo leo ina i lo loto. E wha pe atu lo loto. A ua wha pole ina oe, ma whawhau tō whi mali oe. O le ato ia tea uwha whitau lile. O le watu ina atu i le atua. Ma le vaenga mule na, ma le vaenga lona wha. O le tā ua la le vaenga lona wha le. E wha pe, ma whawhau lo i mea umo le atu. Ma tau lia, o le mea le o moe ata tō le wha pole ina o le ma whawhau. Ali loi. E matua wha pole ina. Ai wha mai, ia tu ina atu lo i ate ia mea umalava wai wha maoni lo tātou tua. Fatu maulolo ma fo i melelei. O me ua matangofie. Suilo popole. Ma fo i mea le tua o mea matangofie o melelei. O mea mamana. O mea lelei e mama. O mea e tonu matau leleia. E saulo ma fo ia. Fesuia ilo i upo le tua wa oa. O iolo o maiele file mu i o tātou loto. Mai whape atu. O te toso i lalo manatu nei. A o te mai e fesuia i o le upo le tua tu ina mai. Amen. Amen. A whaile o ye se file mui lo roto. Whawawa i alo tatalo le a. Amen. A whapea nei le o ye se file mui lo roto. O lo no vina, nei le popole. Amen. O lo e popole lava. O lo e ato tu vale lava. O nai te masalo salo. Amen. Ia, pe a whapea o nai ai lava le stress. Ma ia la foa i lava i le li. La foa i lava i le li i le tūlanga lea. Au ai te longo fia wa la foa i le whaafitau li wa au mai le tol file mui lau roto ma ua whaapena o na e mausali ai. Manto mai awala whaingo fia i o whailoa tia te oi. O awala ia e whai ei pe whaatino i ai le te talo le tu ina tu mawhoi na te te. Mo mua te talo a mai e whaatonga i atia mai lau loto malo tangata ato. Le ngata le lo amata na e whawhitai ati. Au malo na e whawhitai. Wela ngona ina wa ye le file mule mai ati. E ma whawhaulo i upo le atua. A wai moni ma whamaoni. E le pepelo la wale fionga le atua. Whamai e ma vai atu le langi ma le lau langi ma mea umo iai. A le upo le atua. E le liliu lava le sui lava ia. Ia ma le nei tu aso. Ia la tātou talo. Ia tu ina atu lo roto. La lava se mea e popole ai. O le ua e whaalongolongo mai. O le fōu whailo atu ia te o le upo le atua. O nea o onga le tātou li o Isu Keriso. O mata upusi sili nea o inai tātou. Ina e mawhai o na tātou ilo ina ele ngata e manatu mai le tātou atua. Aina te e mai le file mui o tātou loto. Ina e to fi malia mai e tātou maua. Se o langa saunga le mu ma se o langa fia ile o langa le nei. Ona o tātou le popole se o manga metu lai mai. A wofo inatu ia te ia. Le alawa se mea whenga i ma oe. La whaia le talo mo oe. Ma fufau i le tue le nei tuaso. Le alawa se mea o atu ngalu ai. Le ate mea oe popole ai. O le afo se whawhi tauli ia te oe. Le afo se mai o lo whenga i. Ma oe le nei tuaso. O te whape atu ia te oe. La fua ia i le li i lau te talo. Ona amata leo na i whawhetai ia te ia. A wala ia whaia mo oe. Ma ua e loa e mai la na fionga po lona file ngalo ia e manuia ma ia e file mu ai le whaapole nai lau tangata le tuala mātou ta mā au whaapena te talo i lato umo mawhai ona mai tau mai pe mawhai ona iai whaatasi mai mātou le nei tu aso i lunga le nei tu lau ta mā o a mea lo whaapole nai i lato ia lato tu ina atu ia te oe
a wala ua fionga na e fe tala I lava, ia tu ina atu mea uma lava mātou te popole ai, a wala o manatu mai la ua fio ia te mātou. O I lato uma lo whapeona te talo pe le nei tuaso ma le nei taimi, ta mā o e lava o le atua tali te talo, o e le atua tali manao, o le atua whaivavenga, o lo e soifua ma, o lo e mamlama I mea o lo mātou iai, a ua mātou tu ina atu nei mea uma ia te oe. Whaaftai mo le file e mua e mai e o mātou lotu, wa ua mātou I loa, e le tala pelo la ua fio, e le tala pelo la ua fionga, o mea uma te fola fola e te whatau nuu lava. I lau soafa Yesu mātou te whaaftai atua ia te oe, ma vi ia la ua fio, o no le file e mua e tu I o mātou lotu, e wha maoni la ua fio, nei se o le whaavavau e whaavau lava, wha manuia le atua ia te, o na soafa Yesu. Amen e amen.